Ullaaq tunniussisoq pinngortillugit nutaat. Kingullermi asimi inuuneq aallakaatikkatsigu Tuapatsaani Poolarikkut ilaquttanilu illuaqqaminni suliaqarnermi nalaani tikittoqarput. Kuulinnguaniikkatta Hansenikkunni immiussinermi ikiortiga qanga meeqqat pinnguaatilluartarsimasaanik illusariummik ilinniartinneqalaarpoq. Karrani Lyberthikkut illuaraanni ittuata Peetap illuaqqap oqaluttuassartaa eqqartuutigalugu iluanut alakkaasilaarpaatigut. Kiisalu aamma nunaqarferalimmiikkatta Petersenikkut Eqalunnut qassusiareerlutik ukiussamut mamartutuutissamik ilaannik tarajorterisut takuagut. Tassa kangerlui eqqaatungissinni pingasut Sermilik Kangerluarsuk Isortorlu eqqassinniipput. Eqaloqartassaq aamma? Suu, eqaloqartippaat aatsaat massakkut takkussuutilerunaramik imannak suli eqalunniannginnatta pisaqallattaartaraluarluta eqqassutitigut aammalu fiskestangit taakku nutaaliat aamma atorluartaratsigit. Pisaqartarput, susaanngisaannarpugut aamma. Tassa ullormut aalisakkarusuleraangatta takanunga fiskestangikkutta aamma pisaqartuaannarput saarulliunngikkuni eqaluillu maani eqqatsinni takussaasorujussuupput. Aamma taakku allatuutigilaartarpugut allanik taquaqartaraluarluta illoqarfimminngaanneersunik eqqartuinnarmik eqqaassanngikkaanni. Jennip nulia Agathe nukkani Christine ilalu Eqalunnik saarullinnillu iluatsitsiniarlutik illuaqqap kujatinnguani sissami qissattartut naammattoorpagut. Eqalui sinersortaraluaramik uagutsinnut una aalisagaatigut unnuariaasut. Unnuaq qanoq aatsaat takkussuuttartupajuusarami. Uanga fiskestangimik pingasoriarlunga eqalukkaluarpunga. Eqaluppunga. Kisianni angivallaanngitsoq ataaseq ajunngikkaluarpoq. Taava qassuserineq ilinniaratsigu aamma ikani qassuserpugut. Taavalu uuma illuatungaani aamma qassuserluta. Massakkut nukaralu qassuserineq ilinniaratsigu aappaagumut isumannanngilagut tassa nammineq qassuserisinnaavugut. Aappaagu naatsorsuutigivarput qassusinik siaarsiniarluta. Eqaluimmi arlaannik torpujoorlugit. Tassa taanna eqqartugarput ilaa ima tullissaanimut ilikkarusutarput una illuara naammassiveeriarpat pujooriviliorniarpugut ajunngeriarutta apeqqutaarmi inuuneq. Taava tassa taanna mamarnerpaajusarami aamma. Pujoorineq ilikkarusunnaqaaq aamma. Aamma ilikkaarsukkatta. Kinianngiipput nalunaaqutaqarami uumasuutigut. Aalisagaatigut. Pisaqarpungami ataaseq. Aana iluani. Uumatitsigut iluani. Nuanneqaat. Suliaralugit pisariulaartukasiusaraluarlutik kisianni peqqissiminanngeqaat naammassigaangamik. Ukiut sinneranut qaqitsillattaannguaq, qaqitsillattaannguaq. Aamma umiatsiaaqqat tamaani sarsutilattaartarunarput. Ilummukaasut, suu, saneqquasut. Ulloq unnuarlu uinngiarpalaannguaq, uinngiarpalaannguaq. Massakkut kisianni qangatut motori immaqa Nipaallisaangaarmata tassa totaktiinnaagallarmata nipilorujussuit massakkut firetaktini nuarnikooriarmata imannarsuaq nipiliunngillat kisianni saneqquppaluttarneq ersittarput. Aamma ilisarisimagaanni umiatsiaqqat sorliit saneqqunik ilisarnartarput. Siornatigut uagut meeraagallaratta peroriartorpugut illuaraqarluta alannguanik taasartagaat. Ujuluugaluakku Kailu taamanikkut uumagallarmata alannguanik ataatakkukka peqatigalugit piliniaqatigisarnikuugagut. Taava nammineerlunga immaqa peroriartorninni aamma taannartaa aamma aqaasisimavara. Taavalu ilaqutariilereerluta uiga naapereerlugu asiliartaratta kisianni illuaraqarnata. Taamaalilluni ataatama tunniussinnaasaat najoqqutaralugit pilineq ilikkakkanut ilaariarami nukaralu. Pileritsassimavagut illuarartartariaqarluta nammineerluta misilillugu aamma uagut pilineq ilikkartariaqaratsigu arnat aamma sapinngimmata. Inuppassuit Asi nukissamik aallerfigisaraat ilisimavarput, tamanna Poulerikkut aamma malugisarsimavaat. Ilaana. Suliffitsinni asoorluta qasulluta maanngarutta taliinnarluta nukissanerujussuartarpugut tassali anersaartorfik iluartangaarmat, marlukasiulluta nukissatsinnik aallerfigisarparput soorunami aamma qitornagut ilaquttagullu, uagut ilaquttanik uanga ilaquttanik ulikkaarama uiga ilaqutaqaraluarpoq kisianni kisimi tassa maaniittuuvoq. Taamaalilluta uagut ilaqutariit ingerlateqqipparput nuannisartaqaagut assut. Aliikkutaavoq. Uggornanngissuarpoq illuarartaarluni. Taamatut aamma ukioqaliinnaraluarluni. Nuanneqaaq. Timik tarnik pissarsinaqaaq, nukkassaataaqaaq aamma. Meerarsuallaratta aatagigaluara Ulequt aallaarsimaartarfia isertumi taqqamani saarlutsiartugaanni saarlutsiaat taqqamani soorlu tupeqatigisarpara taavalu eqalunniaqatigalugu. Aamma taanna eqqaamasassaq ilagisorujussuugaat. Taqqamani illuaraliorsinnaanermut soorlu periarfissaqarsimagaluarlunga. Manna immaqa oqaannaa qaninnersiugaralu tassa nalunaaqutaq akunnerat affaa atuinnarlugu maanga sila ajunngitsillugu umiatsiamik maanga apuussinnaasaratta. Tassa taanna qaninnera aamma iluarpoq naak illoqarfik manna nuisanngikkaluarlugu soorlu ungajassorujussuarmik misigisimanartarpoq. Taamatut asumikkaangatta maani illuararnermi. Aamma taanna peqqissiminanngeqaaq nuanneqaaq siornatigut tupinnarmik aallaarsimaartaraluarluni aamma taanna soorunami nuannerpoq. Kisiannilu ilaqutariit amerlasoorsuulluni maaniileraangatta imaat saarulliit takkussimaarnerani panertulinissamut taamannaalluta maaniileraangatta illuaraq qanorsuaq silarlutsigaluarpat oquiffissaqarluni nalunagulu, kialaartumik iserfissaqarluni, toqqissisimanaqaaq maaniittarnerput. Siulitta asimiinnermi pissarsisaasinnaasut malersukujoorlugit pisarsimasut Ujup oqaatigaa. Nikerartarput ilai avannamut susassallit, ornitassallit. Taavalu kujammut qavunga qeqertat avallit ilaatigut pallillugit pilinniartarfillit. Upernaassakkulli aallartereertarsimapput qangalili, qangarsuarli. Makku illuaqqat qisuit atulermata aatsaat kingulliunerusut tamakku 50-ikkut naajartorneranni illuaqqiorneq. Maniitsumut qanilligaluttuinnaraluarluni kisianni illoqarfik nigulaarlugu ikerulluunniit illuanut nuulaarluni asimi. Inuilaamut pilaarluni suna tamarmi nutaanngortutut ittarami. Asimiinnermi timi tarnilu pissarsiaqarluartartoq Karrani Lyberthikkunniinnitsinni Mimip oqaatigaa. Soorunami makku pissarititaat ila aalisakkat tamakku pissarsiariniakkagut, pissarsiffigilluartaqaagut ukioq naallugu imaat pigisaratsigit, tunioraatigalugit, pilliutigalugit, pigisaarutigalugit. Kisianni tassa ilaa pinngortitap tunniussaa aningaasatigut nalilerneqarsinnaanngitsoq. Ukiut sinneranut nukissatut, takorluugassatut, ukioq naavillugu ulloq unnuarlu aneersinnaaneq ajorpugut, kisianni aasaatillugu tassa ilaa qanorsuaq aneersinnaavugut, aammalu sunaluunniit nammineerluta pissarsiariniarisinnaasarput, nunatarniarutta, naasortarniarutta, issortarniarutta, nunianniarutta, aalisarniarutta, ilaa tamakku tamarmik kiffaanngissuseqarluta tamaasa atorsinnaavagut. Taakkuninnga atuilluarsinnaaneq ernguttatsinnut ingerlatseqqissinnaanera aamma taanna pingaarutilerujussuuvoq. Uagutsinni ilikkanngikkunikkit taava suminngaanniit nalussannginnamikkit ilaa taanna eqqarsaatigalugu. Tassa atorluaasinnaaneq pinngortitamik soorunami kinguaariinniit kinguaariinnut ingerlateqqinneqartariaqarpoq. Meeraallungali taanna sungiusimasarigakku tassa aasarnissaanut qilanaaraasarpara. Kisianni maaneereeraangatta, uteraangatta illoqarfimmut, tarnikkut taanna pissarsineq qularnanngitsorujussuusarpoq. Taamaakkaluartoq aamma timikkut qanoq eqaallisimatigineq qerattarnikuugalugit soorlu tassa qitulillutik ujallut nukiit. Taava tassuuna aamma pinngortitamiinneq tarnikkuinnaanngitsoq aamma timikkut pissarsinartorujussuusarpoq. Taavalu ukiup ingerlanerani eqqaallattaarlugu aasarnissaanut aasiit qilanaarnissaq taanna kajungernartuaannartoq. Tassa eqqarsaatigerusaartarparput. Soorunami suliassaqartuaannaraluarpoq illuaqqamiinneq. Kisianni allatut aamma eqqarsarluta suliffimmut tunngasut imaluunniit allat puigorlugit eqqarsaatit allamut saatsinneri aamma timimmut peqqinnarpoq. Hansenikkut aasaq manna umimmanniariartorlutik Kangerlussuarmiissimapput. Umimmanniaratta. Umimmannik neqaanik panertitsigatta. Aamma siorna siullermik misiliigatta massakkut pissarsineruvugut suli, pisassagut amerlanerulaariarmata umimmannik. Tassani panertitsilluarneruvugut. Aamma ajulaanngillat, mamarput aasiit. Hansenikkut illuarata eqqaani aamma illuaraloqarpoq. Eqqaamiullu ilaat aamma imminnut tikerallattaasinnaasarput. Aap, qanigisaqarpugut, uani atungitsinniipput angakkut, kananiipput Egekkormiut, Kimmikkut, Luikkut. Tamakku qanigisarineruvugut kisianni takkuttoqarneq ataasiarluni pisullutik alakkaanikuupput Egekkormiut kaniittut. Kisianni uagut Luikkuliallattaartarpugut, aamma Luikkut maanngallattaartarput. Immitsinnut pulaaqattaattarpugut Luikkulluunerusoq. Maannga eqqaassinnut angalaartarpisi? Maniitsup Sermilianut qinnguanut alakkaasarpugut, ilaanni maaniippallaaleraangatta imertartarpugut ulinnerani taqqamunga Taserlummut. Nikinniutigalugu. Aamma ajunngilaq, nuanneqaaq. Siorna Luikkullu Maniitsup Sermiliata qinnguaniikkatta sermip killingani nakkaasuata eqqannguani. Alutornarpoq. Kisianni meeraanitsinni sanilliutissagaanni sermitaa tiffarsimaqaaq aattorluni. aatsiffaangaatsiarsimaqaaq. Tassami meeraalluta tamakkua qeqqat timaat tunngitsinniittut. Soorlu assersuutigalugu Illerfik. Meeraagallaratta aputeqartuaannarpoq aasaq naallugu timaat tungaaniittullu massakkut. Aputitaqanngillalluunniit annertunerusumik alanngortaa kisimi immaqa aputitaqarnerupput. Pinngortitaq tassami oqartoqarneratut kiatsikkiartornera. Taamaassimammat aputaarukkiartorpoq. Aammami ukiukkut iluamik apissaarnikuugami tamakku peqqutaanerugunarput. Måske. Tassa majualaaraangatta suna tamarmi isikkiviginittarpoq. Uani illuarput eqqarsaatigaanni itersartannguamiikkaluarpoq kisianni ajunngilaq kisianni maanga qaffatsilaalaannguarluni suna tamangajammik ersilertarpoq. Ajunngilaq. Una manna timaat tungerpoq massakkut qiviaraanni. Inuusuttuunik nalaaniusuuguni massakkut aputaannangajaassagaluarpoq. Aasaq manna aasaq immikkuullarissuuvoq nunatsinnilu feriarneq ingerlalluarneqarluni. Tamannalu aamma Hansenikkut atorluarsimavaat. Feriarnerput tamaat. Kangerlussuarmiinnarput eqqaassanngikkaanni tassa feriaratta tamaaniippugut. Tamaaneerusaarpugut nuuliallatsiariarluta. Ippassaq tikeqqippugut tamaanga tassa. Atorluaqaarput. Atorluartorujussuarput una siuliani Sofia oqarneratoorlugu aamma nukissanik aallerfigisarparput asimiinneq. Soorunami suliassat allaapput illoqarfimmut naleqqiullugu. Takanani suliassat allatut eqqarsartariaaseq atorlugu illoqarfimminngaanniit taama oqarani ajunnginneruvoq eqqarsaatit allaanerunngorlugit asimi nukissanik aallerfiusarpoq asimiinneq. Aamma peqqissiminanngilaq. Taavalu kiffaanngissuseqarnerujussuaq illoqarfimmiinnerminngaanniit. Soorunami mianersorfissatik mianersorfigalugu. Sissarsi aamma strandituusaq isikkoqarpoq, meeqqat aamma nuannarisimassavat? Suu. Tamaaniittaleqqaaratta milloornersuaq, sissamiinnersuaq. Nuannareqaat. Massakkumut allaat tikillugu tamaanngarneri tamaasa milloornersuaq. Suu. Una sissaq seqummalaasuugami ujarai. Milloornersuaq qimmikasak angivikkuni, angivikkuni. Kisianni meeqqat aamma erinisulereertarput ataasinngorneq marlunngorneq. Freerutta illuaqqamukassaagut tassa. Sila ajunngippat, oqarneq ajorpugut aap, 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 oqartuaannarpugut sila ajunngippat, ima atoruminarpat taakkunngarumaarpugut. Maanngartarnerput isumaqarpunga pingaarutilerujussuusoq uagutsinnut. Siullermik marluinnaagattami meeraqaratalu. Taava pinngitsoorsinnaajunnaarnikuuarput maanngarnissarput aasakkut. Qasuernartarami nukkannartarlunilu misigissutsitigut. Sorpassuartigut arlaannut angalaarsinnaasaratta. Ilaanni tuttunniaraangata tiimerpassuit kisimeerujoortarama maani. Imaluunniit arlaannik illikarluta tupersimagutta kisimiiffigerujoortarpara angutitakka pisunneranni. Tassani aamma kisimeerujoorninni iluarusorujoortarpunga. Kisimiinneq, nunamiinneq, pinngortitamiinneq, takusassarsiorneq naasunik. Arlaannik nunatta pissarititaa misissorujoorlugit. Nuannertarnermik. Taamaammat tassa isumaqarpunga timikkut tarnikkullu nukkassaataangaatsiartartut maaniittarnerput isortumi. Tassa manngarusuttuartuartalernikuuvugut nuannertarnermik oqareerneratut qasuersaarfigisarparput. Timikkut tarnikkullu qasuertarneq, pissarsisarneq, immaqa imatut nassuiarneqarsinnaavoq. Soorlu ulluinnarni sulisarpugut soorunami tamatta. Taava pisariaqartittarparput maanngarnissarput. Ilaqutariittut aamma ataatsimoorfigisaratsigu. Taava tassuuna ilaqutariittut ataatsimooraangatta, ulluinnarni illoqarfimmiikkaangatta taama qanitsigineq ajoratta. Taava maaniileraangatta ini ataasiinnaq atulertaratsigu. Taava ilaqutariittut tassuuna qanillisaratta. Qanilaarneq, asanninneq, qasukkarsimaarneq, qasuersaarnerlu tassuuna misigingaatsiartarparput tamatta. Uteraangattalu qiimanerulerluta nukissaqarlutalu suleqqinnissatsinnut pisarpugut. Pisoqalersimasoq.